Representative of the Kingdom of Bahrain, Your Excellency Tahar El Sunni, Permanent Representative of the State of Libya, Your Excellency Johnny Bek Hikmat, Permanent Representative of the Republic of Tajikistan, Excellencies, dear colleagues, ladies and gentlemen. Thank you ever so much for the invitation to join you in celebrating this first World Football Day. The adoption of General Assembly Resolution 78-81 on 7th of May 2024, precipitated by the astute leadership of the permanent representatives of Bahrain, Libya, and Tajikistan, whom I thank most sincerely for their vision and foresight in conceptualizing this dynamic initiative, with overwhelming support from the General Assembly, Prezydenci Asocjacji Futbolu Oslo i Markazi, Prezydenci Federacji Futbolu Tojikistan, Muhtaram Rustami Emomali, 9 فوریه سال 2024 بار نخست به سازمان ملل متحد پیشنهاد نمودند که نقش فوتبال در سطح جهانی پذیرفته شود و با قبول قطعنامه مخصوصی مجمع عمومی سازمان ملل متحد رسما روز جهانی فوتبال اعلام گردد. پیشنهاد از جانب نهاد مذکور قبول گردید که این در حیات نه تنها ورزش مملکت بلکه سطح بین المللی نیز رویداد بی‌نظیر و تاریخی محسوب می‌یابد. با شرافت همین اقدام شایسته ما و شما امروز در مکان برگزاری فستیوال روز جهانی فوتبال قرار داریم. حالا Инициатором резолюции стал президент Федерации футбола Таджикистана Рустами Эмомали. Идея была поддержана единогласно всеми странами. Символично первый праздник был организован в Душанбе. Торжество прошло на центральном стадионе. Международный день футбола был утвержден резолюцией